次は東神奈川です。The next station is 東神奈川 JK13. まもなく東神奈川、東神奈川。お出口は右側です。横浜線はお乗り換えです。The next station is 東神奈川 JK13. The doors on the right side will open. Please change your for the Yokohama line.